Tur aña di nobo, National Geographic, komo un di e plataformanan mas grandi na mundu ku ta eigenlijk bezig ku analisá no solamente biahe pero tambe mundu i destinonan na mundu, a skohe Boneiru den e lista di must visit destinations òf nan ta bisa tambe must see destinations pa 2022. Tur fin di aña, tur media, tur kanal, CNN, tur hende ta bezig ta wak kiko National Geographic ta bai publiká riba kua ta e destinonan ku bo tin ku eksperensiá e siguiente aña. Anto Boneiru a klasifiká e aña aki den e top 25 nan di mundu ku bo tin ku eksperensiá. Anto atrobe ta bunita pa tende i tambe lesa ku Boneiru ta un di e úniko paisnan den Karibe ku a ser klasifiká. Bo tin tambe Belize, bo tin Costa Rica, pero pa ami esei no ta Karibe. Anto si bo wak realmente isla den Karibe, nos e úniko isla ku a wòrdu klasifiká den e top 25. Anto fuera di esaki tambe bo ta mira tambe ku nan a duna rekonosementu riba unu e trabou di ku Boneiru a bin hasi di último añanan aki, pero tambe e eksperensia outéntiko ku ainda ta visibel ku por eksperensiá na Boneiru. Esei ta un kos ku nos tin ku traha duru pa mantené, pero tambe ku nos tin ku selebrá e logro aki pa reposishoná Boneiru na mundu. Nos a haña asina hopi yamada, emailtjesnan di rònt mundu ku ke hasi entrevista, ku ke sa mas di e isla pasobra kon ku e bin ta un kos úniko ku bo ta haña un isla asina tan chikitu ta wòrdu nominá den òf rekonosé den tantu paisnan rònt mundu, anto Boneiru ta un di nan. Anto esaki sigur ta duna nos e boost ku nos mester pa e próksimo aña pa habri e aña aki mas fuerte ainda pa sigui promoshoná Boneiru. Ora bo wak bon, Boneiru ta logrando algu ku Kòrsou primeramente no a logra. Pasobra ántes no bisa un turista di bo bega afó papia di Kòrsou, nan puntra bo nesita keda, bo ta splika nan Aruba i nan tabata komprendé ora i mas o ménos. Pero awor aki mi ta kere bisando nan di Boneiru, nan sa unda e ta keda. Sigur, sigur. Esaki sigur ta bay contribui na loke nos ta yama e brand awareness, e destination awareness, pero tambe e ta contribui, por ehempel, awe awe a sali un articulo tambe riba Fodors cu ta msn.com tambe riba di 10 motibonan dicon bo tin wei Boneiru of biba na Boneiru. Anto ta maneranan atrobe inovativo, creativo, caminda cu nos por saki mensahe boneriano pero sin cu e tin cu costa nos mucho hopi door di laga prensa skibi tokante di Boneiru. Esaki tabata sigur un di frutonan ku nos ta kontento kuné ku ta kontribuí na brand awareness, pero esaki aun mas importante atrobe di National Geographic kaminda independientemente nan komo organisashon ta skohe di 25 destinashon na mundu, anto Boneiru ta un di nan.